Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Korim Khan, añí óilde duniyabi oforadi kuthor foriyadi ukil. Yián óilde añár foóila ekkán mouka, tuáñrar loiyóre hotá hoibálla, ar Rohingya community manúcor loiyóre hotá hoi faribár. Añí yiáno zana asé dé óilde añáttu tuáñra ze hostor hálotor mazé asó hoódde yián, hás gorí tuáñrar nizor zaga zobin félai, nizor górbari félai, nizor somaz félai, nizor ador muhábbotor manúic félaiyóre ze hostor hálotor mazé asó, Bangladecór mazé Koksabazarot tákile táko, ar duniyar ze honó fiçor mazé tákileyó táko. Añí loi, añár ofisor manúcor loi, yiáno zana asé dé óilde añáráttu, tuáñráttu ze hosto bordasto goríbar ekkán ze dili takot asé, monor takot asé hoódde yiáno añárar zana asé. Bormáttu bola zuri tuáñráre decóttu neelai diyóre Bangladecór mazé ziyán aiccé foóñsai diyé, yiánor ze elzam lagaiyé, yiánoré todarok gorí neelonnán óilde añárar asól moksodi ham. Toi yián goríbolla bóliyoré añáráttu tuáñrar modot laibó, tuáñrar support laibó yiánor mazé. Añár ofisor manúic korona vairasor thaimor mazé Bangladecór mazé giyíl. Ei todaroti ham ziyán asé, yiánoré torki goríbolla bóli, yiánoré keéngorí goríbo no goríbo, yiánoré aró mozbut goríbolla bóliyoré tará Bangladecór mazé giyíl. Yíattú 2 bosór age zeéñtte todaroti ham yián goríbolla bóliyoré kanuni ejazot diya giyíl. Gelle 2 bosóror bútore eçé boóut jinís ókkol añára goijjí ba óiye, kintu iín goittó zaiyóre bicí hosto ba mosibot ókkol óiye dé eéno asé. Ei todaroti ham yián goríbolla bóliyoré tuáñra fottíggua manúicor zorurot, ar tuáñráttu ei dilor mazé biccác cán táa foribó dé ki bóli hoilé, eçé dé añára bisar faiyum hoódde yián. Ar yiáno dilor mazé biccác raká foribó dé ki bóli hoilé, hár ekkán zan hoódde yiánor ekkán dam asé. Hoódde yiáno dilot biccác raká foribó. Toi yián eén no dé ki, ze honíkka duniyabi oforadi kuthor ze kanun ókkol asé, iínoré báñgiyoré, iínor uldha goríyoré basi tái faribó hoódde yián no. Kiyólla, añára beggúnor uore ekkán jinís asé dé yián ki bóli hoilé, yiánoré bisar bóli hoó. Ar bisar ham yián goittó zaiyóre añárar uore, añára zará goríyum, añárar uore hodún kuthor kaida kanun ziín asé, iín mani solonnán añárar uore foroz. Toi iín maniyúm bóli hoiyóre añára ham iín goríyóre zair. Añáráttu sóihi hoóde jiníccán tuaiyóre bair gorá foribó. Ki óilde, éçe honó endikká kanunor hélaf honó ham zulum ókkol gorá giyé né? Zodi gorá giyé en hoilé, iínoré hon hosúrgán tará goijjé, hon hosúrigán tará goijjé hoódde, ar hone goijjé hoódde, ar honíkiye goijjé hoódde manúic íbaré bairori neelon, ar goijjé dé yíanor mutabek ze bisaror mazé ziyán gorá foré yían goríbolla bóliyoré jiníccánoré bair gorí neelonnán óilde añárar ham. Ar añára yiáno biccác gorí dé, añára zodi dunúidhai fúañti, ekku fúañti milamicá gorí ham gorí no hoódde gilé, sóihi bisar faibolla bóliyoré añára sóihi bisar faiyum hoódde yíanor ummid gorá za.